786 pin sou. Singx Nzung 16 zaang. Ziouv bun mbuo nzipc longx nyei buonc. O Tin-Hungh aah! Tov meih beu jienv yie, weic zuqc yie ndaauh kaux meih. Yie gorngv mbuox Ziouv, Meih zoux yie nyei Ziouv. Cuotv liuz meih yie maiv maaih haaix nyungc longx. Yiem baamh gen nyei cing-nzengc baeqc fingx se gauh longx jiex. Yiem baamh gen nyei cing-nzengc baeqc fingx se gauh longx jiex dongh yie gauh a'hneiv jiex nyei mienh. Ginv ga'nyiec nyei zienh wuov deix jaa nzauh camv. Ninh mbuo dox ziec zienh nyei nziaamv yie maiv dox. Yie nyei nzuih meix yaac maiv gorngv cuotv naaiv deix zienh nyei mbuox. Ziouv se yie nzipc nyei buonc, dongh meih paaiv ziangx bun yie nyei buonc. Yie oix duqv nyei buonc meih tengx yie goux. Longc hlaang ndorqc bun yie nyei gapv-jaaix ndortv zuqc kuh yiem nyei dorngx. Yie duqv nzipc longx haic nyei buonc. Yie oix ceng Ziouv weic zuqc ninh dorh yie. Lungh muonz zanc yie nyei hnyouv yaac njaaux yie. Yie zanc-zanc bun Ziouv yiem yie nyei nza'hmien, weic zuqc ninh yiem yie nyei mbiaauc maengx, weic zuqc ninh yiem yie nyei mbiaauc maengx maiv maaih haaix nyungc ging dongz yie. Weic naaiv yie nyei hnyouv njien-youh a'hneiv haic. Yie nyei sin yaac yiem duqv wuonv nyei, weic zuqc meih maiv guangc yie yiem yiemh gen, yaac maiv bun meih nyei cing-nzengc mienh zuqc huv. Meih oix bun yie hiuv duqv ziangh maengc nyei jauv. Yiem meih nyei nza'hmien meih bun yie maaih njien-youh taux daauh. Yiem meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih yietc liuz nyei orn-lorqc.